Паян Чӑваш Енӗн финанс министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Светлана Енилина республикӑн бюджечӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пӗтӗмлетрӗ. Журналистсем валли ятарласа йӗркеленӗ пресс-конференцире кӑҫалхи 3 уйӑхра бюджетӑн тупӑш пайӗ 7 миллиард та 900 миллион тенкӗпе танлашнине палӑртрӗҫ. Ҫав шутран 7 миллиард та 300 миллионне паян ҫак республикӑран панӑ, кам усӑ курма панӑ, ҫак республика министерствисене панӑ. Вӗсем малалла хӑйсен енӗпе ҫитереҫҫӗ ҫак бюджет укҫине илекенсем патне. Кунта ӗнтӗ, паллах, стройкӑсене те ҫак укҫа каять, зарплатӑна та ҫак укҫа каять 7 миллиард та 300 миллионӗнчен. Ҫак республикӑн профицичӗ пӗрремӗш кварталпа каласассӑн вӑл 605 миллиона яхӑн. Ҫакӑнта ӗнтӗ каласа хӑварасшӑн эпир кӑҫалхи ҫул пӗрремӗш кварталта тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр.